Команды приглашаются на игровую площадку. Представляем участников матча. СТМ «Нефтяник», город Ижевск. Футболки синие, гетры синие. Вратари команды: Роман Акбашев, Александр Кудрин, номер 1. Полевые игроки: Алексей Емельянов, номер 3, капитан команды. Ярослав Тюриков, номер 5. Алексей Коробейников, номер 7. Эльдар Беджиев, номер 10. Сергей Куклеметин, номер 11. Виталий Булдаков, номер 4. Евгений Мымрин, номер 13. Никита Крюков, номер 2. Тренер команды Сергей Смагин. КПРФ «Прогресс». Футболки красные, гетры красные. Вратарь и капитан команды Илья Собин, номер 1. Полевые игроки: Сергей Ковков, номер 10. Сергей Межьянов, номер 7. Евгений Баранов, номер 4. Илья Иванов, номер 2. Матвей Белов, номер 69. Роман Силин, номер 5. Василий Калавин, номер 23. Владимир Четкарёв, номер 9. Денис Воронов, номер 7. Никита Шлыков, второй вратарь команды. Тренер команды Игорь Дмитриев. Матч судит судья Алексей Шестин, город Ижевск. Второй судья Андрей Комаров, город Ижевск. Хронометрист матча Андрей Чупкин, город Ижевск. КПРФ, первый фол. Зэв Биктен, второй фол. Мяч воротами команды КПРФ «Прогресс» забил Ильдар Гаджиев, номер 10. Мяч в ворота команды СТМ «Нефтяник» забил Евгений Баранов, номер 4. КПРФ «Прогресс», третий фол. Мяч в ворота КПРФ «Нефтяник» забил Виталий Булдаков, номер 4. КПРФ «Прогресс», тайм-аут. КПРФ «Прогресс», четвёртый фол. СТМ «Нефтяник», тайм-аут. Последняя минута первого тайма. СТМ «Нефтяник», первый фол. СТМ «Нефтяник», второй фол. СТМ «Нефтяник», третий фол. СТМ «Нефтяник», четвёртый фол. КПРФ «Прогресс», первый фол. Мяч в ворота команды СТМ «Нефтяник» забил Владимир Чуйкарёв, номер 9. КПРФ «Прогресс», второй фол. Мяч в ворота команды СТМ «Нефтяник» забил Евгений Баранов, номер 4. СТМ «Нефтяник», тайм-аут. СТМ «Нефтяник», пятый фол. Предупреждение в команде СТМ «Нефтяник» получил Алексей Емельянов, номер 3. Последний.